Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita melepasi puasa Ramadan, hari ini kalau tidak salah hari yang ke-28, kita masih lagi diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan. Dan kita berdoa mudah-mudahan Ramadan yang berbaki ini sehari dua lagi Allah Subhanahu wa taala tetap beri kita kesehatan yang memuaskan sehingga kita akan terus beribadat mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Topik kita pada hari ini tidak kurang pentingnya berbanding dengan topik-topik terdahulu, yaitu tanda-tanda puasa yang makbul. Tanda-tanda puasa yang diterima oleh Allah. Walaupun sebenarnya penerimaan sesuatu amalan itu tidak dapat diketahui, sebab itu adalah hak Allah. Namun demikian, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah telah menyebut beberapa tanda-tanda amal seseorang itu diterima oleh Allah berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita sama-sama memanfaatkan pandangan para ulama yang Ustaz nukil dari beberapa kitab, dan karena ada dalilnya, Ustaz gembira agar kita berkongsi maklumat ini. Mudah-mudahan dengan mengetahui adanya tanda-tanda itu membuat kita akan istiqamah nanti setelah berakhirnya Ramadan. Ustaz langsung saja, karena nota kita ada 4 muka surat A4. Ustaz akan jelaskan. Mukaddimah. Sila bagi yang belum ada nota untuk keluarkan nota dari Facebook atau yang sempat Ustaz kirim kepada jemaah melalui WhatsApp dan Telegram. Mukaddimah. Setiap manusia yang mukallaf, bila disebut mukallaf mesti ada 2 syaratnya. Aqil, baligh. Dia berakal, tidak gila, dan yang kedua baligh, sampai umur. Setiap manusia yang mukallaf berkewajiban beribadat kepada Allah, yaitu dengan melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Namun demikian, bukanlah amalan salehnya yang akan memasukkannya ke dalam syurga, tetapi rahmat Allah. Hal ini telah kita jelaskan pada pelajaran yang lalu. Sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah sekali-kali amalanmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Lalu baginda ditanya, wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian? Bukan amal Tuhan yang memasukkan Tuhan ke dalam syurga? La, wala ana. Betul? Tidak, bukan amalku yang memasukkan aku ke dalam syurga, tetapi aku masuk syurga berkat fadilat dan rahmat Allah. Dari situ kita dapat tahu
bahawa rupanya amalan ini hanya penyebab saja. Bukan amalan yang memasukkan kita ke dalam syurga. Sebagai contoh, bila lapar, kita makan. Bila kenyang, yang mengenyangkan kita adalah Allah, bukan makanan. Namun makanan perlu diambil, dikunyah, ditelan, tapi peranan makanan hanya sebab saja. Sebagaimana sebab untuk masuk syurga adalah amalan, tapi bukan amalan yang memasukkan kita ke dalam syurga, iaitu rahmat Allah. Peranan amalan seseorang hanya sebagai sebab untuk melayakkannya masuk syurga. Sebab menerima suatu amalan hanya milik Allah, otoriti Allah, hak Allah. Menerima atau reject itu hak Allah. Allah Maha berkuasa untuk menerima amal saleh atau sebaliknya menolaknya. Karena besar kemungkinan amalannya itu tidak memenuhi syarat suatu amalan yang diterima. Atau mungkin juga adanya sebab-sebab tertentu suatu amalan itu ditolak oleh Allah sebab terdapat padanya salah satu daripada 30 perkara amal saleh ditolak. 30 amal saleh ditolak, kita dah bahas sebelum ini. Kufur, syirik, bid'ah dan lain-lain. Nah, karena ada keberangkalian itu, memberi makna amal kita mungkin diterima oleh Allah, mungkin juga ditolak. Namun demikian, ada beberapa tanda-tanda yang menunjukkan amal kita diterima oleh Allah. Ini dia. Puasa termasuk salah satu amal saleh utama. Puasa. Walaupun hanya Allah yang mengetahui apakah puasa kita dikabulkan atau ditolak, pada hakikatnya tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui. Pada hakikatnya tak seorang pun yang dapat mengetahui. Namun demikian, para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah menjelaskan terdapat beberapa tanda amal saleh seseorang diterima oleh Allah, termasuk puasa Ramadan. Berdasarkan ayat-ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara tanda-tanda itu, ini dia. Ustaz senaraikan ada 10 tanda-tanda amal kita diterima oleh Allah. 10 tanda-tanda. Hadirin dan hadirat, mengetahui tanda-tanda perlu. Ustaz buat contoh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari ditanya, "Ya Rasulullah, Allah berfirman pada ayat 125 Al-An'am yang bunyinya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Wa may yuridillaha yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja. Terjemahannya, barang siapa yang Allah menginginkan untuk memberinya petunjuk, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Barang siapa yang Allah menginginkan agar orang itu mendapat kebaikan atau petunjuk, niscaya Allah lapangkan dadanya. Dan barang siapa yang Allah ingin menyesatkan seseorang, lalu Allah sempitkan dadanya sesempit-sempitnya, bagaikan seseorang yang mendaki ke langit.
Al-An'am 125. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kaifa yashrah sadrahu?" Bagaimana cara Allah melapangkan dada seseorang yang ingin diberinya petunjuk? Sahabat tanya. Kita bersyukur terhadap pertanyaan sahabat. Sebab andai kata sahabat pun tak faham, padahal mereka orang Arab, Quran bahasa Arab, apalagi kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu menjawab, cara Allah melapangkan dada seseorang yang ingin petunjuk memeluk Islam, nurun yuqzafu fihi fayansharihu lahu wa yanfasih. Cara Allah melapangkan dada seseorang yang akan diberinya petunjuk, Allah campakkan, Allah masukkan nur, cahaya ke dalam dadanya. Begitu jawab Nabi. Sahabat bertanya lagi, "Ya Rasulullah, kemasukan cahaya ke dalam dada sesuatu yang maknawi, sesuatu yang abstrak, sesuatu yang abstrak, sesuatu yang tak nampak, hal lahu min amarat?" Apakah ada tanda-tanda dari gerak-gerik orang tersebut menunjukkan cahaya telah masuk ke dalam dadanya? Coba dengar jawab Nabi. Ada 3 tanda-tandanya. Yang bila kita lihat tanda-tanda itu ada pada seseorang, menunjukkan cahaya telah masuk ke dalam dadanya. Pertama, al-inabah ila daril khulud. Dia senantiasa ingat kepada mati. Ingat mati. Yang kedua, at-tajafi an daril ghurur. Yang kedua, dia tidak begitu terpengaruh dengan kemanisan dunia. Dengan dunia, dia tidak terlalu terpengaruh. Yang ketiga, wal isti'dad liyaumir rahil. Tanda ketiga, orang tersebut senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawa setelah mati. Itu tanda-tanda. Kata Nabi, tanda seseorang itu dapat petunjuk, nur dimasukkan sudah ke dalam dadanya oleh Allah. Pertama, dia banyak ingat mati. Yang kedua, dia tidak begitu terpengaruh dengan kemanisan dunia. Kan terdapat dalam masyarakat orang yang tak banyak ingat mati. Kan banyak dalam masyarakat orang yang hanya fikir dunia, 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 harta, pangkat, kemewahan hidup. Menunjukkan itu bukan orang yang dapat hidayah Allah. Dan terakhir, dia tidak memperbanyak bekal untuk dibawa setelah mati. Okey, Ustaz hanya sekedar nak membuat sedikit perbandingan. Bahawa tanda-tanda ini sangat mustahak kita ketahui. Nah, kita kembali kepada persoalan. Di antara tanda-tanda amal seseorang itu termasuk puasa diterima oleh Allah. Pertama, dia senantiasa berazam, bercita-cita kuat untuk melakukan maaf. Dia berazam tidak akan melakukan maksiat lagi setelah dia berbuat baik. Maksudnya dalam konteks puasa, setelah selesai puasa, dia sangat benci dengan maksiat. Walaupun sebelum puasa dulu, barangkali dia banyak buat dosa. Nak menunjukkan puasa Ramadan tahun ini ni diterima oleh Allah, ciri-ciri pertama, dia tidak akan buat lagi
maksiat yang dia lakukan sebelum masuk puasa dulu. Kalau dulu pernah rasuah, tak akan rasuah lagi. Kalau dulu suka mencuri, tak mencuri lagi. Kalau dulu suka mengumpat, tak mengumpat lagi. Kalau dulu mendedahkan aurat, tak mendedahkan aurat lagi. Kalau dulu suka meninggi suara ke atas mak bapak, sekarang ihsan pada mak bapak. Itu maksudnya. Oleh sebab itu, kalau hanya dapat menahan segala bentuk maksiat selama Ramadan, berakhir Ramadan buat lagi, bahaya. Itu di antara ciri-ciri puasanya tak diterima oleh Allah. Mesti ada azam untuk tidak melakukan dosa lagi. Yahya bin Muaz berkata, coba dengar kata-kata beliau ni sangat cantik. Man istaghfara bilisanihi wa qalbi alal ma'siyati ma'qudun wa azmuhu an yarji'a ilal ma'siyah ba'da syuhur wa ya'ud fa sawmuhu alaihi mardud wa babul qabuli fi wajhi masdud. Ustaz terjemahkan. Barang siapa beristighfar minta ampun dengan lidah dan hatinya. Lidah disebut astagfirullah, astagfirullahaladzim. Hati juga ikut sadar terhadap maksiat yang dia telah lakukan. Dia istighfar dan dia pula berazam, bercita-cita untuk kembali lagi buat maksiat setelah sebulan. Termasuk puasa. Maka puasanya ditolak dan pintu kabul baginya ditutup. Rupanya azamnya tidak akan buat itu di mulut saja, di hati saja, tapi tidak dalam bentuk tindakan. Oleh itu, kata beliau, oleh itu, orang yang sudah tobat, jangan hendaknya berkata, innani a'lam bi anni sa'ud. Aku tahu bahwa aku akan mengulanginya lagi dosa dulu. Sebaiknya jangan cakap macam itu. Tetapi katakanlah dengan berlapik, insya-Allah lan a'ud. Insya-Allah aku tidak akan mengulanginya lagi. Itu yang betul. Dia hendaklah berkata dengan tahqiqan, yaitu secara pasti. Itu dia pernah sebut, dia perlu sebut, bukan ta'liqan, hanya sekedar yes, komen saja. Dia hendaklah ucap itu, insya-Allah lan a'ud. Insya-Allah, dengan izin Allah, aku tak akan ulang lagi. Itu yang betul. Jangan dia kata, aku tahu, aku ni baik laku dalam bulan Ramadan, tapi aku tak yakin, mungkin nanti aku akan ulang lagi. Tidak. Itu kata-kata itu menunjukkan bahawa dia tidak serius, tak sungguh-sungguh. Okey. Satu, dia mesti berazam setelah selesai puasa ini. Ustaz sengaja bawa topik ini pada penghujung Ramadan, karena sebentar lagi akan berakhir. Jangan dosa yang sama sebelum Ramadan kita ulang balik. Ini peringatan yang sangat tepat. Yang kedua, tanda-tanda puasa seseorang itu diterima oleh Allah, dia merasa bimbang kalau amalnya tidak diterima oleh Allah. Kebimbangan mesti ada. Takut kalau puasanya tidak diterima oleh Allah. Nah, apa pula penjelasannya? Ini dia. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Walladzina yu'tuna ma atu wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim yarji'un. Artinya, dan orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan, dan hati mereka takut karena mereka tahu sesungguhnya mereka akan kembali kepada Tuhan mereka. Mereka sudah beribadat, mereka sudah bersedekah, mereka sudah puasa, mereka sudah salat, mereka sudah haji, mereka sudah umrah. Mereka tetap takut. Mengapa takut? Sebab mereka nanti akan jumpa Allah di akhirat. Allah tidak cakap macam mana. Haji ke, umrah ke, sedekah ke, diterima ke, tak terima, kita tak tahu. Maksudnya, karena tahu bahawa mereka akan kembali kepada Tuhan untuk dihisap. Maka mereka khawatir kalau pemberian sedekah mereka, ini termasuk amal saleh yang mereka telah berikan, dan amal ibadat mereka kerjakan, mereka takut kalau tidak diterima oleh Allah. Sehubungan dengan itu, Siti Aisyah radhiyallahu anha bertanya pada Rasul. Ini kita cukup berterima kasih kepada Ummul Mukminin kita, Aisyah radhiyallahu anha, yang sangat dekat dengan Rasul. Sehingga ada para ulama mengatakan apabila ilmu pengetahuan yang dimiliki oleh semua sahabat Nabi, termasuk ayahnya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, semuanya dihimpunkan, maka tidak sama dengan ilmu yang dimiliki oleh Aisyah radhiyallahu anha. Karena beliau senantiasa bersama Rasulullah sampai meninggal dunia, dan telah menjadi isteri Rasul sejak umur kecil lagi. Tidur bersama, kadang-kadang mandi bersama. Aisyah banyak tahu. Apa pertanyaan Aisyah? Ya Rasulullah, ayat tersebut mengatakan mereka sudah beramal saleh, masih takut? Ini Aisyah kata, ahumul ladzina yashrabuna al-khamr wa yasriqun? Apakah mereka setelah beramal itu masih lagi minum arak, masih lagi mencuri? Itu pertanyaan Aisyah. Aisyah mengira itu maknanya. Coba dengar apa jawab Nabi. La ya binata Siddiq. Bukan itu maksudnya, wahai putri Abu Bakar As-Siddiq. Bukan itu. Walakinnahum alladzina yasumun wa yusallun wa yatasaddaqun wa hum yakhafuna alla yaqbala minhum. Ulaika alladzina yusari'una fil khairat. Tidak. Bukan karena mereka setelah beramal saleh lalu minum arak dan mencuri. Bukan, wahai putri As-Siddiq. Tetapi mereka yang berpuasa, mereka yang salat, mereka yang bersedekah, tetapi mereka takut dan bimbang amal-amal mereka tidak diterima oleh Allah. Mereka inilah orang-orang yang bersegera kepada kebaikan. Riwayat ini menjelaskan makna ayat. Mengapa mereka walaupun banyak beramal tapi tetap takut. Takut di sini dengan makna takut kalau tak diterima oleh Allah. Sebab yang punya otoriti menerima atau reject satu-satu amalan itu otoriti Allah. Mudah-mudahan kita semua memiliki sifat ini.
Itu sebabnya nanti kita akan sampai pada bahagian tertentu, tanda-tanda ibadat diterima. Seseorang banyak macam mana pun beribadat, dia tidak akan riak. Dia tidak akan bangga diri. Oh, amalku dah banyak. Aku dah haji 3 kali. Aku dah umrah 10 kali. Aku dah khatam Quran 10 kali. Hati-hati sikap itu. Banyak macam mana pun amalan kita, belum tentu diterima oleh Allah. Rupanya salah satu tanda amal kita diterima, mesti ada rasa takut. Mesti ada rasa takut. Sebab kita nanti akan menemui Allah. Inilah seolah-olah memberi isyarat. Ayat 45-46 dari surat Al-Baqarah ketika Allah menyebut ciri-ciri orang yang khusyuk. Allah berfirman, "Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Minta tolonglah kamu kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya salat itu sungguh-sungguh berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Kalau Allah katakan salat itu berat kecuali orang yang khusyuk, kecuali maknanya bagi orang yang khusyuk salat itu tidak berat. Nah, siapa orang-orang yang khusyuk itu yang bagi mereka salat tidak berat? Allah explain pada ayat berikut. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang-orang yang khusyuk itu bagi mereka salat tidak berat. Mereka yang yakin bahawa mereka akan menemui Allah kelak di akhirat. Dan mereka yakin akan bertemu dengan Allah untuk dihisab. Sebabnya orang yang khusyuk dengan definisi tersebut yakin akan menemui Allah. Ini lebih-lebih lagi dalam hadis disebut pertama-tama yang akan diperiksa adalah tentang salat. Mereka akan bersikap jangankan delay, sengaja melambatkan salat. Maaf, jangankan meninggalkan salat, bila azan sengaja delay pun takut. Takut. Kalau sebelum sempat salat, nyawa dicabut. Padahal sudah masuk waktu. Itu maksudnya. Okey, itu sekedar tambahan. Rasa takut sangat perlu. Yang ketiga, tanda-tanda amal diterima oleh Allah. Dia mendapat taufik atau terdorong untuk gemar melakukan amal saleh lainnya. Amal saleh lainnya. Di antara tanda suatu amal saleh diterima oleh Allah, dia akan mendapat taufik Allah untuk melakukan amal saleh yang lain pula sesudahnya, supaya dia semakin dekat dengan Allah. Umpamanya habis puasa Ramadan, dia akan ikuti dengan puasa 6. Kalau dia dapat membaca Quran banyak, dia akan kekal membaca Quran lagi nanti di dalam bulan Ramadan. Kalau dia banyak bersedekah, infak dalam bulan Ramadan, dia akan teruskan lagi infak ke tempat lain lagi. Amal saleh itu bukan pokok yang subur. Kata para ulama, amal saleh itu tak ubahnya seperti syajarah, pokok yang subur. Pokok yang subur perlu kepada siraman dan penjagaan. Siraman air dan dijaga dari serangga perosak sehingga boleh terus tumbuh dan kokoh batangnya dan akarnya. Dan seterusnya dapat diharapkan menghasilkan buah yang banyak. Dan inilah yang disebut dengan istiqamah. Bukan amal salehnya terhenti sampai puasa Ramadan saja, lalu tidak diteruskan. Bukan. Kalau tidak diteruskan, kita bimbang. Amalnya tak diterima. Rajin setiap hari baca Quran. Begitu berakhir Ramadan,
Quran ditutup, masuk almari sambil berkata, see you again next year, Ramadan, next Ramadan. Jumpa lagi ya Quran, Ramadan akan datang. No. Orang yang diterima Allah puasanya, Ramadannya, dia akan kekal. Walaupun bacaannya tak sebanyak, bukan banyaknya, tapi berkekalan. Ingat hadis Nabi, inna ahabbal a'mali 'indallahi adwamuhu wa inqal. Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan, walaupun amal itu sedikit-sedikit. Tentang puasa saja, kita tak boleh buat puasa lebih banyak dalam bulan Syawal berbanding Ramadan. Tak boleh. Mengapa tak boleh? Hari pertama saja Idul Fitri haram berpuasa. Itu sebabnya usahakan kalau boleh 6 saja. Begitu juga bulan-bulan yang lain. Kalau boleh Senin Kamis. Itu maksudnya bukan kuantitinya, tapi kualitinya atau continuity, berterus-terusan secara istiqamah. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, la tahtammu liqillatil amal wa tammu lil qabul. Janganlah kamu pandang sedikitnya amalan. Jangan kamu pandang sedikitnya amalan awak, tapi utamakanlah pengkabulan amalan. Yang mustahak itu kabul. Banyak macam mana pun amal tapi tidak Allah terima, tak guna juga. Agar amal dikabul, jangan lupa ikhlas lillah dan ikut cara Rasul. Masih ingat kata-kata Sufyan bin Uyainah? Maaf. Masih ingat kata-kata Ubay bin Ka'ab? Al-amalul qalilu ala sunnah khairun minal amalil katsiri alal bid'ah. Amal yang sedikit tapi ikut cara Rasul itu jauh lebih baik daripada amal banyak yang bercampur baur dengan bid'ah. Kata-kata Sayyidina Ali. Bukankah kita selalu mendengar firman Allah? Apa kata Allah dalam ayat 27 surat Al-Maidah? Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah hanya menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Jadi orang yang bertakwa saja amalnya akan diterima oleh Allah, termasuk amal saleh korban dan lain-lain. Ingat hadirin dan hadirat, dalam Islam taufik Allah terbagi 2. Taufik Allah, restu Allah, dorongan Allah ada 2. Pertama, dorongan Allah agar kita buat amal baik. Kalau Allah tidak gerakkan hati kita, memang kita tak boleh berpuasa. Kalau Allah tidak gerakkan hati kita untuk mendengar ceramah, memang kita tidak akan dengar ceramah, lebih baik tidur. Kalau Allah tidak gerakkan hati kita untuk infak, pembinaan tahfiz ke, masjid ke, anak yatim ke, kita tak boleh buat. 1, itu taufik pertama. Tergerak hati untuk melakukan kebaikan. Dan yang kedua, tidak kurang pentingnya, kita mendapat taufik agar amal kita diterima oleh Allah. Itu sebabnya Ustaz tulis di sini, taufik dari sisi Allah ada 2 jenis. Pertama, mendapat taufik sehingga terdorong melakukan amal saleh, itu 1. Yang kedua, mendapat taufik sehingga amal itu diterima oleh Allah. Nikmat taufik pertama tidak sempurna tanpa nikmat taufik yang kedua. Ustaz buat contoh mudah. Apa contohnya Pak Ustaz? Bagus tak kita mendapat taufik sehingga mendengar ceramah? Dengan mendengar ceramah, insya-Allah bertambah ilmu. Alhamdulillah. Itu dah bagus berbanding yang tidak tambah ilmu. Bagi yang benci dengar ceramah agama, bagus dah. Tapi jangan lekas gembira. Jangan lekas gembira. Kita perlu kepada taufik yang kedua, iaitu bila
kita laksanakan kebaikan yang kita telah dengar. Itu taufik maknanya. Oleh sebab itu, hanya himpun ilmu banyak-banyak, tapi hanya dalam bentuk teori, tidak kita laksanakan dalam hidup. Itu maknanya dia dapat taufik yang pertama, tapi tidak dapat taufik pengkabulan. Karena dia tidak melaksanakan. Apa artinya ilmu yang tidak diamalkan? Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan itu adalah sifat orang fasik. Wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusal. Pada awal surat Al-Baqarah disebut oleh Allah tanda-tanda orang fasik, orang yang durhaka, mereka memutuskan hubungan apa yang patut mereka hubungi. Mereka memutuskan hubungan terhadap apa yang sepatutnya mereka hubungi. Barangkali para jemaah selalu mendengar. Bukankah itu maksudnya silaturahim, Ustaz? Jangan kita putuskan. Yes. Itu di antara maknanya. Tapi makna yang lebih utama, yaitu tidak menghubungkan knowledge dengan amal. Pertambahan ilmu hanya sekedar pertambahan ilmu. Supaya dikatakan banyak ilmu. Tapi sayangnya tidak diamalkan dalam hidup. Itu juga termasuk telah memutuskan hubungan sesuatu yang patut dihubungi. Maknanya dengan kata lain, antara iman dan amal, dua yang tak boleh dipisahkan. Bila dipisahkan, orang tersebut dikategori ke dalam fasiqin, orang-orang fasik, orang-orang yang durhaka. Okey. Yang keempat, kita teruskan dengan tanda-tanda amal diterima yang keempat. Tanda-tanda amal diterima yang keempat, memperkecil amal salehnya dan tidak ujub dan terpedaya. Memperkecil maksudnya, maksud Ustaz, banyak macam mana pun amal yang dia lakukan, dia masih kata, amal saya tak banyak, amal saya baru sedikit. Itu menunjukkan amal salehnya diterima oleh Allah. Di antara tanda-tandanya, dia selalu beranggapan amalnya yang sekian banyak itu, dia lihat masih sedikit lagi. Dan ini sebenarnya panduan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panduan apa, Ustaz? Kata Nabi, kalau kamu ingin jadi orang baik, hendaklah kamu senantiasa bila melihat orang-orang yang taat pada Allah, kamu merasa kurang ketaatanmu berbanding mereka. Tapi bila kamu melihat ada orang yang di bawah kamu, dari sudut ekonomi, hendaklah kamu ucap Alhamdulillah. Atau orang yang kurang ilmu, kamu sudah ada sedikit pertambahan, ucap Alhamdulillah. Mengapa sikap tersebut perlu ada pada orang yang baik? Bila dia melihat orang-orang yang taat, bertakwa pada Allah, banyak buat suruhan Allah, dia ingin jadi orang macam itu. Jealous. Dia cemburu. Karena dia merasa sedikit. Tapi bila melihat kepada orang yang lebih miskin dari dia, dia bersyukur pada Allah, ya Allah, Alhamdulillah, aku punya rumah. Ada orang yang belum punya rumah lagi, masih menyewa. Aku ada kereta. Ada orang yang tak ada kereta lagi. Itu maksudnya. Ustaz ulang.
Tanda-tanda amal diterima oleh Allah yang keempat, dia senantiasa merasa sedikit amal salehnya dan dia tidak lekas riak, ujub, takabur. Seorang hamba walau bagaimanapun banyak amalannya, seorang hamba walaupun bagaimana banyak amalannya, namun semua amalannya itu tidak sedikit pun membawa makna. Dia telah bersyukur terhadap Allah. Banyak macam mana pun ibadatnya, dia masih lagi beranggapan dia belum mensyukuri nikmat Allah sebagaimana sepatutnya. Apa sebab? Karena nikmat Allah kepadanya terlalu banyak. Itulah sebabnya sifat orang yang ikhlas senantiasa melihat bahawa ibadatnya atau amal salehnya sangat sedikit, sehingga dia tidak akan ujub, sehingga mendorong dia berbangga diri dan akhirnya malas beramal saleh lagi. Tak usah jauh-jauhlah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh Aisyah, "Ya Rasulullah, Tuhan kan telah dijamin masuk syurga. Jika ada pun Tuhan punya dosa, jika ada, itu pun telah diampuni oleh Allah. Untuk apalah Tuhan beribadat sekian banyak? Sampai bengkak-bengkak kaki dan tumit Tuhan. Gemetar kaki bila salat pada waktu malam karena panjangnya ayat yang dibaca." Apa kata Nabi? "Aisyah, afala akunu abdan syakura?" Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Jadi rupanya motif utama baginda memperbanyak ibadatnya pada Allah karena terkenang nikmat yang Allah anugerahkan terlalu banyak. Banyak ibadat macam mana pun rasanya tak terbalas. Diangkat sebagai Rasul yang terakhir, tapi justru baginda yang mendapat gelaran penghulu semua Nabi dan penghulu semua Rasul. Diangkat sebagai Rasul terakhir, tapi beliau dulu yang akan masuk syurga sebelum Nabi-Nabi yang lain. Oh, mengenang itu semua, lalu baginda memperbanyak ibadat. Dengan kata lain, tak ada apa ibadat yang aku buat ini, Aisyah, bila dibandingkan dengan nikmat yang Allah telah anugerahkan kepadaku. Bila bercakap nikmat ni, Ustaz selalu ingatkan jemaah. Nikmat yang kita terima daripada Allah bukan hanya nikmatul ijad, tapi juga nikmatul imdad. Ijad maknanya nikmat mengadakan kita yang sebelumnya tiada. Yang mengadakan kita adalah Allah, bukan mak bapak kita. Mak bapak sekedar penyebab saja kita zahir di atas muka bumi. Yang mencipta kita yang sebenar adalah Allah. Itu namanya nikmatul ijad, dari kata mengwujudkan kita. Yang kedua bukan hanya itu, nikmatul imdad. Allah supply segala keperluan dan hajat kita. Air untuk kita minum diturunkannya dari langit. Ditumbuhkannya gandum, beras, buah-buahan, sayur mayur, ikan, daging, oksigen. Yang kalaulah tidak ada semua nikmat ini, kita tak boleh hidup, tak boleh survival untuk meneruskan hidup. Bayangkan. Sehingga ada kata ulama mengatakan, andai kata manusia beribadat pada Allah sejak dia lahir dah sujud, sampai dia mati dia sujud, namun nikmat Allah dia belum balas lagi dengan balasan yang sempurna. Sampai begitu, bagaimana dengan orang yang salatnya ikut dan? Ikut dan ini istilahnya ikut sempat saja. Kadang-kadang salat, kadang-kadang tidak. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, kita teruskan yang nomor 4 tadi. Ketahuilah,
Suatu yang sangat menolong kita ke arah perasaan ini, perasaan yaitu merasa sedikit amalan kita, adalah ma'rifatullah. Mengenal Allah dan melihat betapa besar nikmat Allah, serta ingat selalu akan dosa dan kelalaian kita pada masa silam. Marilah sejenak kita renung firman Allah kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah? Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir. Artinya, hey orang yang berkumul atau berselimut, orang yang pakai blanket, bangunlah, lalu berilah peringatan, dan Tuhanmu agungkanlah, pakaianmu bersihkanlah, perbuatan dosa tinggalkanlah, dan janganlah kamu memberi dengan maksud memperoleh balasan yang lebih banyak. Al-Mudaththir 1 hingga 6, menurut Al-Hasan Al-Basri, seorang ulama terkenal zaman silam, makna ayat wala tamnun tastakthir wala tamnun bi'amalika ala rabbika tastakthir, yaitu jangan kamu memberi kepada Allah amalanmu untuk memperoleh balasan yang lebih banyak. Oh, sampai begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diingatkan oleh Allah. Padahal Nabi Muhammad telah beramal berlipat-lipat ganda berbanding dengan amalan kita. Still Allah katakan, jangan dengan amalmu itu kamu mengharap terlalu banyak balasan daripada Allah. Maknanya tak setimpal anugerah yang telah Allah janjikan dengan amal yang kita buat. Yang kelima, tanda-tanda amal diterima, cinta kepada ketaatan dan benci kepada maksiat. Di antara tanda-tanda pengkabulan amal saleh, termasuk puasa, adalah suka kepada ketaatan, dan sebaliknya sangat benci kepada maksiat. Jiwa mereka akan merasa tenang dengan banyak mengingati Allah. Itu sebabnya mereka selalu baca Al-Quran. Apa sebab? Allah berfirman dalam surat Ar-Ra'd ayat 28, Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Coba dengar peranan membaca Al-Quran. Orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingati Allah. Ingatlah, ketahuilah, hanya dengan mengingat Allah lah hati menjadi tenteram. Jadi siapa yang suka gundah, rungsing, banyak-banyaklah ingat pada Allah Azza wa Jalla. Ingat. Malah bagi ustaz, kalau baca Quran tak perlu sekedar baca saja, tak cukup. Baca jugalah terjemahan di sampingnya atau tafsirannya, baru kita faham. Dengan kefahaman, barulah jiwa boleh tenang. Bukan sekedar bacaan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu mereka selalu berdoa berdasarkan ayat 7 surat Al-Hujurat. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan. Nah, doa ini sangat bagus untuk kita amalkan. Termasuk sisa-sisa Ramadan yang hanya beberapa hari ini. Coba tengok, dengar terjemahannya. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang cinta kepada keimanan. Jadikanlah keimanan itu indah di dalam hati kami. Serta jadikanlah kami orang yang benci kepada kekafiran, benci kepada kefasikan, dan benci kepada kedurhakaan. Doa ini adalah iktibas dari surat Al-Hujurat ayat 7. Apa makna iktibas?
yaitu doa berasaskan ayat Quran. Sebelum ini Ustaz ada sebut ketika menyebut masalah istiqamah. Ayat tentang istiqamah adalah ayat 133 dari 130 surat Fussilat, yang berbunyi innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Ayatnya macam itu. Tapi Hasan Al-Basri, ini yang kita sebut tadi, seorang alim zaman silam, beliau iktibas. Beliau ambil ayat itu sebagai panduan untuk buat satu doa. Sehingga muncullah doa. Tolong ikuti. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu anugerahkanlah kepada kami sifat istiqamah. Itu namanya iktibas. Kita create satu doa daripada ayat Quran, tapi itu bukan ayat Quran. Baik. Yang keenam, tanda-tanda suatu amal itu diterima oleh Allah adalah sangat mengharap atau raja dan memperbanyak doa. Ini penjelasannya. Memiliki sifat takut atau khauf tidak cukup tanpa diimbangi dengan sifat harap atau raja. Sebab takut tanpa diikuti dengan harap, takut yang keterlaluan tidak diikuti dengan raja, akan membawa seseorang akan putus asa. Ingat, putus asa dalam Quran disebut, itu sifat orang kafir. Demikian pula sebaliknya, kalau harapnya terlalu, demikian juga sebaliknya. Harap tanpa rasa takut boleh membawa seseorang merasa aman dari siksaan Allah. Kedua-dua sikap tersebut adalah tercela dan boleh merosakkan akidah seseorang. Jadi takut pada Allah memang bagus, tapi bila tidak diimbangi takut itu dengan harap, boleh membawa seseorang itu jadi orang yang putus asa akan rahmat Allah. Jadi mengharap amal makbul yang disertai dengan rasa takut amalnya ditolak, barulah akan menghasilkan rasa tawaduk dan khusyuk pada Allah. Ini sebagaimana sikap Nabi Ibrahim dan anaknya Ismail ketika mereka membina Kaabah. Yang membina Kaabah kan Ibrahim dan anaknya Ismail. Setelah membina Kaabah, apa yang mereka minta pada Allah? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, ya Tuhan kami, terimalah daripada kami amalan kami ini, iaitu membina Kaabah. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi mesti ada rasa harap. Apalagi tadi kita dah jelaskan, yang punya otoriti terima atau reject amalan adalah otoriti Allah. Oleh sebab itu, takut saja tak boleh. Mesti diikuti dengan harap. Sedikit kisah. Pada suatu hari seorang sahabat salat di belakang Rasul sebagai makmum, salat berjamaah pada salat maghrib. Pada hari itu Rasulullah antara lain ayat yang dibaca atau surah yang dibaca Al-Qari'ah. Lalu seorang sahabat ini begitu mendengar Nabi membaca surat Al-Qari'ah sampai pada ayat فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, maka dia akan tinggal dalam syurga penuh diridai. Wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. Nah, ketika dengar ayat yang berikut ini,
Siapa yang timbangan amal baiknya ringan, yang beratnya amal jahatnya, maka dia akan dihumban dalam api yang bernyala-nyala. Begitu mendengar ayat itu, sahabat Nabi tadi takut, setakut-takutnya. Lalu ketika itu juga dia memohon pada Allah, Ya Rab, Ya Rab, oh Tuhan, aku merasa dosaku sangat banyak. Aku takut dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Oleh sebab itu apabila engkau ingin siksa aku, azab aku terhadap dosa yang telah aku lakukan, tolong turunkan sekarang juga, tolong turunkan sekarang juga di dunia, jangan di akhirat. Aku tak mampu berhadapan dengan siksaan neraka yang bernyala-nyala. Itu kata sahabat tadi. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perasan beberapa kali kuliah yang beliau sampaikan, tazkirah yang beliau sampaikan, sahabat tadi tak muncul-muncul. Lalu Nabi, tabiatnya yang selalu ambil berat terhadap sahabat, tanya, mana si Fulan itu sudah berapa kali tidak ikut tazkirah? Itu sebabnya kalau Ustaz dalam majlis ilmu selalu tanya, mana si Fulan itu tak datang dah berapa minggu. Itu sunnah Rasul macam itu, menunjukkan kita ambil berat. Apakah dia musafir supaya kita doakan? Atau dia sakit supaya kita ziarah? Lalu sahabat menjawab, dia sakit ya Rasulullah. Kita pendekkan cerita, ayo mari kita ziarah. Begitu ziarah dan sampai di rumah, Rasulullah terkejut. Apa kata Rasul? Hai Fulan, baru beberapa hari kita tak jumpa. Mengapa badanmu sekurus ini, sepucat ini wajahmu? Lalu sahabat tadi pun menjawab, ya Rasulullah, terus terang sajalah, beberapa hari yang lalu saya berjamaah bersama Tuan dan Tuan baca surat Al-Qari'ah. Begitu sampai ayat, orang siapa yang timbangan amal baiknya ringan, amal jahatnya banyak, lalu akan dihumban dalam api yang bernyala-nyala. Ketika itu aku sangat takut ya Rasulullah. Takut ya Rasulullah. Lalu aku memohon, ya Allah, kalau engkau ingin azabkan aku karena dosaku yang banyak, turunkan di dunia ini supaya aku boleh bebas di akhirat. Atas sebab doa itulah ya Rasulullah aku balik. Tidak ada yang masuk di mulutku kecuali keluar balik. Cirit-birit. Istilah orang Indonesia, mencret. Dah macam sayur aku tergeletak. Coba dengar apa komen Nabi. Bi'sa ma qulta ya fulan. Seburuk-buruk doa yang engkau telah panjatkan itu. Maknanya minta turunkan musibah karena merasa banyak dosa, karena sangat takut. Kata Nabi, bi'sa ma qulta. Seburuk-buruk doa yang kau sebut itu. Mengapa engkau tidak sebut saja Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dah cover dah. Ya Allah, berilah aku kebaikan di dunia. Ya Allah, berilah aku kebaikan di akhirat dan hindarkan aku dari azab api neraka. Ayo baca doa ini. Lalu sahabat tadi pun membaca akur dengan nasihat Nabi. Dan dalam riwayat dikatakan, tak semena-mena setelah membaca Rabbana atina fid dunya hasanah hingga wa qina azabannar, sahabat tadi boleh duduk dan kesihatannya pulih kembali.
Lihat. Rupanya pengajaran salah satu doa yang bagus kita baca bila kita sakit, kuat, teruk, banyak-banyak Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang kedua, jangan takut yang keterlaluan sampai berdoa macam itu. Itu yang Ustaz maksudkan. Imbangi rasa takut dengan harap. Sekali lagi ingat topik kita beberapa hari yang lalu. Jangan buruk sangka kepada Allah. Kita hendaklah senantiasa berbaik sangka pada Allah. Yes. Yang ketujuh, Allah akan mempermudah baginya melakukan ketaatan dan menjauhkannya daripada melakukan maksiat. Dalam hal ini Allah mengisahkan, Allah Subhanahu wa taala mengisahkan di dalam Al-Quran, dalam surat Al-Lail. Dalam surat Al-Lail Allah berfirman, Inna sa'yakum la syatta, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Coba dengar baik-baik. Sesungguhnya usaha kamu memang berbeza-beza. Allah tidak beritahu. Usaha manusia ni berbeza-beza. Ada yang ke masjid, ada yang ke night club. Ada yang mencari rezeki yang halal, ada yang mencari rezeki yang haram. Ada yang attend kelas dan ada yang tidur. Itu maksudnya usaha manusia berbeza-beza. Lalu apa kata Allah? Membagi dua jenis manusia. Adapun orang yang memberikan hartanya di jalan Allah, infak, sedekah, dan bertakwa, dua. Dan membenarkan adanya pahala yang baik syurga. Nah, bila tiga ini ada, suka memberi infak, sedekah, dan bertakwa, dan yang ketiga, dia yakin adanya syurga di akhirat nanti. Apa kata Allah? Maka kami kelak akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Dengar yang itu dulu. Yang itu dulu. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Syaratnya apa? Infak, sedekah pada jalan yang betul. Yang kedua, takwa dengan makna buat suruhan Allah, jauhi larangannya. Dan yang ketiga, yakin di akhirat ada syurga. Jangan ragu. Sebagai balasannya, Allah akan permudahkan orang ini untuk melakukan amal-amal saleh. Tetapi sebaliknya, apa kata Allah? Golongan yang kedua, adapun orang-orang yang bakhil, lokek, lawan dari suka memberi sedekah, dan merasa dirinya berkecukupan. Nah, merasa diri berkecukupan maknanya dia tidak perlu kepada bantuan Allah. Dia hebat, dia boleh buat sendiri, tak perlu pertolongan Allah. Itu makna wastaghna. Dan dia tidak membenarkan adanya syurga. Lalu apa kata Allah? Maka kelak kami akan menyiapkan baginya jalan yang sukar. Jalan yang sukar maknanya orang yang punya tiga sifat ini, lokek, bakhil, kedekut, merasa diri ini berkecukupan, mampu buat segala-galanya, tak perlu pertolongan Allah, dan dia tidak begitu sure, tak pasti adanya syurga, orang tersebut akan dipersulit oleh Allah untuk buat amal-amal kebajikan. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita berdoa, kita termasuk ke dalam golongan yang pertama. Apa dia tadi? Infak. Sedekah pada tempat yang betul. Yang kedua, takwa. Yang ketiga, yakin di akhirat ada syurga. Okey. Yang ke-8.
Kita sebagaimana kita selalu katakan, pertemuan kita tidak boleh lebih dari 2 jam. Jadi Ustaz ingin padakan pencerahan ini 1 jam suku saja, 1 jam 15 minit kalau boleh. Atau 1 jam 17 minit. Setelah itu kita akan isi dengan tanya jawab. Kesemuanya tidak boleh lebih daripada 2 jam. Sebab hasil yang kita lihat bila lebih dari 2 jam dah mula kabur. Baik, harap maklum. Yang ke-8, tanda-tanda amal itu diterima. Yang ke-8, cinta dan sayang pada orang-orang saleh. Dan benci kepada pelaku-pelaku maksiat. Ini sudah sepatutnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna awsaqa ural iman an tuhibba fillahi wa tabghadha fillah." Sesungguhnya tonggak keimanan seseorang adalah kamu mencintai karena Allah dan kamu membenci juga karena Allah. Kita sayang pada seseorang karena Allah. Karena dia suka membantu, dia ikhlas, dia suka membimbing, dia suka memberi pencerahan sehingga kita yang jahil ada ilmu, sayangi orang macam itu. Terhadap kawan-kawan kita yang suka mengajak kepada maksiat, kita benci, kita tidak mau dekati. Hadis Nabi memberi isyarat ini. Berkawan dengan orang baik tak ubahnya seperti berkawan dengan penjual minyak wangi, perfume. Tak dapat perfume pun kamu akan terhidu harumnya. Dan berkawan dengan orang-orang jahat tak ubahnya seperti kamu berkawan dengan tukang besi. Tak dapat kena percikan percikan api, tak kena pun paling kurang akan terhidu bau busuk. Ini semua memberi isyarat. Apalagi bila kita ikut topik beberapa minggu yang lalu, 7 vitamin SAP. Masih ingat? Salat, puasa, sedekah, saum. Satu di antara 7 itu, suhbatus salihin. Iaitu dekati orang-orang saleh. Hampiri orang-orang saleh. Untuk mendapat panduan. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Yang ke-9, second last, yang ke-9, memperbanyak istighfar. Minta ampun pada Allah. Bila seseorang itu banyak istighfar, menunjukkan insya-Allah amalnya diterima oleh Allah. Kebanyakan ibadat dan ketaatan di dalam Islam biasanya diakhiri dengan istighfar atau mohon ampunan Allah. Bila ditanya mengapa demikian? Sebab bagaimanapun usaha kita ingin mempenyempurnakan ibadat dan amal saleh kita, pasti ada saja kekurangan di sana sini. Kita salat barangkali makhrajnya kurang betul. Kita salat barangkali tidak khusyuk. Kita salat barangkali kurang tumakninah. Semuanya itu dapat mengurangi. Itulah setelah salat. Itulah sebabnya setelah salat kita disuruh oleh Nabi agar istighfar 3 kali. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Itu yang diajar oleh Nabi. Begitu juga kepada orang yang suka qiyamul lail. Dalam surat Az-Zariyat ayat 18, orang-orang yang beribadat pada waktu sahur, iaitu sepertiga akhir malam, yastaghfirun, mereka beristighfar pada Allah. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri, kekasih Allah, Allah suruh menjelang wafatnya supaya memperbanyak istighfar. Ini kita boleh lihat di dalam firman Allah dalam surat An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan. Pertolongan di sini kemenangan dalam perang Badar.
Fatah maknanya penaklukan, iaitu penaklukan kota Mekah. Dan engkau lihat, banyak sungguh orang-orang memeluk agama Islam. Setelah 3 nikmat ini, Allah lalu suruh, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Oleh sebab itu, hendaklah kamu banyak bertasbih memuji Allah. Wa bihamdik, dengan memuji Allah, bertasbih dan memuji Allah. Itu sebabnya nilai subhanallah wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim sangat tinggi nilainya zikir itu di sisi Allah. Nabi pernah bersabda, 2 kalimah sangat ringan disebut lidah tapi sangat berat dalam timbangan amal saleh di akhirat nanti. Dan sangat dicintai oleh Allah mendengar kalimat tersebut. Apa dia? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Selain daripada subhanallah wa bihamdi, wastaghfirhu, hey Muhammad, hendaklah kamu beristighfar. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menurut Aisyah radhiyallahu anha, apa kata Aisyah? Patutlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelang wafatnya, zikir yang paling banyak beliau ulang-ulangi, subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Subhanallah itu fasabbih, bihamdi rabbik itu alhamdulillah, wastaghfirhu itu astaghfirullah. Atau yang seumpama itu. Rupanya ada kaitannya dengan arahan Allah dalam surah yang menandakan baginda tak lama lagi akan wafat. Itu sebabnya sebagai tanda amal kita diterima, banyak-banyaklah istighfar pada Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, sebagai tambahan, mengapa keluar tandas kita baca astaghfirullah? Masuk tandas, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Keluar tandas, apa bacaannya? Astaghfirullah. Alhamdulillahilladzi azhaba 'anil adza wa 'afani. Astaghfirullah. Diawali dengan astaghfirullah. Aku mohon perlindungan Allah, aku mohon ampunan padamu ya Allah. Segala puji untukmu ya Allah yang telah menghilangkan rasa sakit. Tak selesa. Sekarang sudah selesa karena sudah buang air. Mengapa ada perkataan astaghfirullah? Kata ulama hadis, doa itu memberi makna. Kita still minta ampun pada Allah. Apa sebab? Karena 5 minit, 10 minit, 15 minit dalam tandas, kita tidak dapat menyebut nama Allah. Kalau azan pun, jawabnya dalam hati saja. Karena tak dapat menyebut nama Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangan pula sambil buang air, kita jawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. La haula wa la quwata illa billah. Nah, jawab boleh tapi dalam hati. Tapi kita merasa berdosa. 15 minit dalam tandas tak dapat menyebut nama Allah karena dilarang. Lihat tu hebatnya ajaran Islam. Istighfar sangat mustahak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat sehari tidak kurang 70 kali hingga ke 100 kali beliau istighfar, padahal beliau tidak pernah buat dosa. Mengapa kita tidak istighfar lebih banyak dari itu? Okey, yang terakhir. Yang terakhir, kita hendaklah senantiasa beramal soleh. Di antara petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah melakukan amal soleh secara berterusan. Dari Aisyah radhiyallahu anha, apa kata beliau? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza amila amalan asbatahu. Adalah Rasulullah jika melakukan amalan maka baginda mengekalkannya. Maknanya berterus-terusan amal itu beliau lakukan, bukan hanya setakat itu. Muttafaqun alaih, maknanya diriwayatkan bersama oleh Bukhari dan Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan berita gembira bagi mereka yang istiqamah dalam kebaikan jika mereka terhalang melakukannya disebabkan karena sakit atau musafir atau tertidur.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis sahih riwayat Imam Bukhari, ini busyra untuk kita. Ini berita gembira untuk kita yang istiqamah. Apa kata Nabi? Idza maradal abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'mal muqiman sahiha. Hadis riwayat Imam Bukhari. Minta maaf, Ustaz tidak terjemahkan. Terjemahannya macam ini. Idza maradal abdu, jika seseorang itu marad, sakit, au safara, dia traveling, musafir, sakit atau musafir, kutiba lahu ma kana ya'mal muqiman sahiha, diberi oleh Allah pahala untuknya sama ketika dia mukim, tidak musafir, sama ketika dia sehat, tidak sakit. Apabila seseorang sakit atau musafir, sedangkan ketika dia tidak musafir dan ketika dia sehat, dia lakukan amal saleh secara istiqamah. Umpamanya puasa sunat Senin Kamis, umpamanya qiyamul lail, umpamanya baca Quran, umpamanya wirid pagi petang. Sesekali dia tertidur, tetap dia tertidur itu tu pahala ketika dia jaga itu sihat akan diberi oleh Allah Azza wa Jalla. Nabi sallallahu alaihi wasallam tambah lagi satu hadis riwayat An-Nasa'i. Ma min imri'in takunu salatun bilailin faghalabahu 'alaiha naumun illa kataballahu lahu ajra salatih wa kana naumuhu sadaqatan 'alaihi. Seseorang yang biasa melakukan suatu malam, seseorang yang biasa melakukan salat malam, tahajud witir, lalu dia tertidur sehingga tak dapat melakukan salat malam ketika itu, maka Allah tetap akan menulis baginya pahala salat malamnya, dan tertidurnya itu adalah sedekah untuknya daripada Allah. Allahu Akbar. Bahagianya orang-orang yang istiqamah dalam berbuat amal saleh. Itu sebabnya dan rahasianya. Ada yang tanya, Ustaz, ketika musafir, bagaimana? Perlukah kita buat salat sunat rawatib? Ustaz jawab, Rasulullah bila musafir buat qabliyah subuh saja rawatibnya. Sebelum zuhur, setelah maghrib, setelah isya, dan lain-lain Nabi tak buat. Dan satu lagi witir. Apa sebab Nabi tak buat? Karena Nabi sudah istiqamah buat ketika beliau tidak musafir. Tetap rawatib tersebut. Sebelum sesudah zuhur, asar, sebelumnya 4 rakaat ghairu muakkadah, maghrib, sebelum sudahnya isya, tak perlu buat. Sebab bila tak buat pun sama. Karena dulu ketika tidak musafir, awak istiqamah. Itu maksudnya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya, dan Ustaz sangat suka begitu mendengar dari jemaah. Ustaz, terima kasih terhadap nota yang dikirim, sebab kami cadang tak buat compile dan kami akan tinggalkan untuk anak cucu di belakang hari. Bagus. Itu satu sikap yang sangat terpuji. Dapat juga Ustaz numpang ganjaran pahalanya, insya-Allah. Nah, berikut ini Ustaz akan jawab semampu yang boleh beberapa pertanyaan. Berapa nak? Okey, hanya 8. Kalau boleh jangan tambah lagi, sebab kita dalam setengah jam saja atau 35 minit untuk menjawab soalan ini. Nomor 1 ya. Mohon pencerahan sedikit Ustaz mengenai zakat. Pertanyaan tentang zakat. Bolehkah zakat dikeluarkan untuk pembinaan masjid dan tahfiz? Dikira termasuk di dalam asnaf fi sabilillah?
Dulu-dulu ada juga saya keluarkan zakat untuk tujuan tersebut. Tetapi ada juga ustaz yang mengatakan itu tidak boleh dikira zakat. Lalu saya tidak lagi berbuat demikian. Tolong ustaz ajarkan saya. Bagus? Sebenarnya flyer yang ustaz buat mohon bantuan wakaf, infak, zakat untuk masjid di Batam dan tahfiz. Ustaz berpendapat hukumnya boleh. Ketua Ulama Islam Sedunia, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, dalam kitabnya Fiqhuz Zakah, 3 jilid. Setiap jilid setebal ini, ada 3. Dalam kitabnya Fiqhuz Zakah, sampai kepada asnaf fi sabilillah, beliau berpendapat menurut ulama fiqh klasik zaman silam, fi sabilillah itu difahami membeli senjata, perbekalan untuk perang, kenderaan untuk perang. Begitu dulu ditafsirkan fi sabilillah oleh ulama-ulama fiqh zaman silam. Hari ini, kata beliau, peperangan tidak lagi bersifat physically, tembak-menembak dengan orang kafir. Walaupun ada, tapi hari ini peperangan kita dengan orang kafir dan ajaran-ajaran sesat lebih kepada al-ghazwul fikri, iaitu perang ideologi. Usaha-usaha orang kafir dan ajaran-ajaran sesat selain ahlu sunnah wal jamaah, syiahnya, qadianinya, tarikat-tarikat sesat, murjiah, qadariyah, jabariyah, Islam liberal yang tidak mau gunakan Quran dan sunnah, itu yang menyerang anak-anak kita orang Islam hari ini. Oleh sebab itu kita siapkan sekolah agama, kita siapkan markas tahfiz, bukan hanya mengajar Al-Quran tapi juga ilmu-ilmu agama, akidahnya, fiqahnya, sirahnya, akhlaknya. Oleh sebab itu, peperangan zaman moden ini, yaitu dengan membina sekolah-sekolah agama dan masjid, adalah termasuk fi sabilillah. Ini pandangan Ketua Ulama Islam Sedunia, Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Bukan sembarang orang. Ustaz tidak nafikan, yang tak setuju juga ada. Lebih-lebih lagi bila dikaitkan dengan Batam. Batam bagi Indonesia, penyebaran Kristian untuk seluruh Sumatera itu berpusat di Batam. Belum lagi dikaitkan dengan dekatnya Batam dengan negara luar, Singapura, bantuan Nasrani Kristian mengalir. Susah kita untuk bina satu institusi yang berkelayakan untuk membina anak-anak sana untuk kondisi kalau di Indonesia barangkali tidak sama dengan Malaysia. Membina masjid, membina ini dan itu dapat support dari pemerintah. Tapi di Indonesia tidak. Atas dasar itu dalam flyer Ustaz bawa ini pandangan Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Oleh sebab itu pada jemaah yang telah menyumbang, alhamdulillah, nampaknya cukup menggalakkan, diucapkan banyak terima kasih. Jadi Ustaz ulang sekali lagi, memang ada 2 pandangan yang mengatakan tidak boleh pada masjid. Tetapi ada yang mengatakan boleh. Bukan saja masjid, termasuk tahfiz, karena kita hendak mencetak kader-kader yang kelak akan memperkuatkan lagi Islam untuk generasi-generasi yang akan datang. Oleh sebab itu,
tempat-tempat itu dapat dikategori di dalam fi sabilillah. Wallahu alam. Yang kedua, Datuk Latifah Hassan. Saya ada dua soalan, Ustaz. Dalam Al-Quran banyak sekali Allah bersumpah. Okey. Boleh Ustaz syarahkan mengapa Allah berbuat begitu? Yang kedua, bila muslimat salat berjamaah sesama sendiri, perlukah dimulakan salat dengan iqamah? Terima kasih, Ustaz. Pertama sekali, betul pertanyaan Datuk. Dalam Al-Quran sangat banyak sumpah. Wal laili, demi malam. Wal fajri, demi fajar. Wal najmi, demi bintang. Wal syamsi, demi matahari. Wal qamari, demi bulan. Wal asri, demi masa. Wal duha, demi masa duha. Sangat banyak. Lalu Datuk tanya, boleh Ustaz syarahkan mengapa Allah berbuat begitu? Ustaz teringat dengan pandangan Imam Ibnul Qayyim di dalam kitabnya Al-Bayan. Kalau tidak salah namanya Al-Bayan. Kata beliau, kegunaan sumpah dalam Al-Quran yang Allah gunakan, sebelum itu bagus juga Ustaz jelaskan. Mengapa Allah banyak bersumpah dalam Al-Quran? Ingat, Al-Quran diturunkan kepada bangsa Arab. Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa menyesuaikan kitab ke suatu bangsa bersesuaian dengan budaya bangsa itu. Orang Arab memang suka bersumpah. Sampai Allah sebutkan dalam satu ayat, walaupun sumpah itu wajib dipenuhi, tapi tidak perlu dipenuhi bila sumpah itu tidak dengan maksud sumpah. Ustaz dulu mula-mula sampai di Madinah tahun 72. Oh, dah 50 tahun yang lalu. Kita pula yang hidup di Nusantara agak sensitif bila orang bersumpah. Tapi sampai di sana, beratus-ratus kali dalam sehari kita dengar wallahi, wallahi, sikit-sikit wallahi, wallahi. Itu hanya penyedap kata saja, bukan sumpah. Itu maksudnya oleh Allah. Adapun sumpah yang tidak dengan niat sumpah, tidak perlu bayar kafarat. Seperti umpamanya kita bertanya sesuatu, dia jawab, wallahi. Padahal bukan niat sumpah. Okey, kita tidak bahas bab itu. Cuma nak menjawab soalan Datuk tadi, hikmah di balik sumpah itu kata Imam Ibnul Qayyim ada dua. Pertama, menunjukkan bahan sumpah yang Allah gunakan ia sangat mustahak bagi manusia. Sangat mustahak. Allah tidak akan bersumpah dengan sesuatu yang tidak penting. Bayangkan, Allah bersumpah wasyamsi, demi matahari. Betul tak matahari sangat penting bagi manusia? Kalau tidak ada matahari, barangkali salji di atas muka bumi ini. Karena ada matahari lah, ada keseimbangan. Wal fajri, demi fajar. Tak ada fajar, barangkali tidak ada siang. Wal laili, demi malam. Kalau tak ada malam, barangkali kita tidak boleh tidur nyenyak. Wad duha, wal asri, demi masa. Penting tak jaga masa, time management. Lebih-lebih lagi Allah berfirman atau bersumpah, wal Qur'anil Hakim, demi Al-Quran. Menunjukkan Quran penting tak bagi kita supaya tidak sesat. Itu satu. Segala sesuatu yang Allah gunakan sebagai bahan sumpah menunjukkan perkara itu sangat penting bagi manusia. Yang kedua, biasanya setelah Allah bersumpah dengan sesuatu,
ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan. Ustaz buat contoh. Setelah wal Quranil Hakim, pertama pengajaran Quran itu penting bagi kita. Jangan abaikan Quran. Jangan jauh dari Al-Quran. Yang kedua, perkara penting yang Allah ingin sampaikan, apa dia? Ayat ketiga. Innaka laminal mursalina ala siratam mustaqim. Engkau, hai Muhammad, adalah Rasul yang sebenar-benar aku utus untuk mengajar manusia ke jalan yang lurus. Itu perkara penting yang Allah ingin sampaikan setelah Allah bersumpah wal Quranil Hakim. Apa dia perkara penting? Nabi Muhammad pembawa jalan yang lurus. Oleh sebab itu, mereka yang benci dengan sunnah Nabi, jangan bermimpilah akan dapat ihdinas siratal mustaqim. Jangan mimpilah. Jangan haraplah akan dapat siratal mustaqim. Allah yang sebut. Jalan Nabi Muhammad itulah jalan yang lurus. Ini belum lagi kita belajar tentang tafsir siratal mustaqim yang ditafsirkan oleh Allah sendiri ayat 69 An-Nisa, An-Nabiyyin was-Siddiqin was-Syuhada was-Salihin. Sila rujuk. Satu lagi contoh, wal asri, demi masa. Betul tak jaga masa sangat mustahak? Satu. Yang kedua, apa yang Allah ingin sampaikan perkara penting yang kalau tidak diberitahu oleh Allah kita tak tahu. Allah ingin beritahu semua manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada 4 sifat. Iman, amal saleh, dakwah dan sabar. Allah beritahu kita yang kita tak tahu kalau tak diberitahu. Itu sebabnya kata Imam Syafi'i, kalau Allah tidak turunkan Quran 30 juz kecuali hanya 3 ayat ini saja, ini saya manusia tahu kemana mereka patut lalui untuk mencapai bahagia yang hakiki. Cukup itu sebagai jawaban untuk kita semua, khasnya Datuk. Setiap sumpah dalam Quran ada 2. Pertama, menunjukkan benda itu sangat penting bagi kita. Yang kedua, ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan. Coba sebagai tambahan, bersumpah dengan makhluk itu hanya hak Allah. Manusia kita ini tak boleh bersumpah dengan makhluk. Syirik hukumnya. Itu sebabnya kata Nabi, man halafa bi ghairillah faqad asyraka. Siapa yang bersumpah dengan nama selain Allah, maka syiriklah dia. Demi keris sakti, demi nenek moyang, hatta demi Kaabah, tak boleh syirik. Yang boleh bersumpah dengan makhluk hanya hak Allah sahaja. Yes, tambahan ini penting. Kalau ingin dapat penjelasan lanjut, lihat Akidah jilid 1 pada bahagian syirik. Pertanyaan kedua, Ustaz, muslimat salat berjamaah perlu tak kepada iqamah? Hadirin dan hadirat, Nabi SAW tidak menyebut iqamah itu ketika akan salat khas untuk lelaki. Karena tidak adanya pengkhususan untuk lelaki, maknanya wanita juga sebaiknya iqamah. Iqamah ya, istilah betulnya, bahasa kita qamat. Tapi wanita tidak disyariatkan azan. Sebab azan melaungkan dengan suara yang kuat. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Ummu Marsha. Assalamualaikum Ustaz, mohon pencerahan. Orang yang ada ilmu tetapi tidak mengamalkannya ialah orang yang fasik. Betul. Bagaimana tafsiran tadi? Bagaimana pula orang yang berilmu dan mengamalkannya tetapi tidak berkongsi ilmunya dengan orang lain atas sebab-sebab tertentu? Adakah itu juga salah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menyembunyikan kebenaran, tidak disampaikan, kelak mulutnya akan dikekang dengan api neraka di akhirat nanti. Begitu gambarannya
orang yang tidak menyampaikan apa yang dia tahu. Coba tengok apa kata Nabi dalam satu hadis yang sangat popular. Balighu anni walau ayah. Sampaikan apa yang kamu tahu dari aku, walau satu ayat. Masya Allah. Selama sebulan setengah kita ni dalam PKP online, berapa puluh ayat dah kita tahu. Kata Nabi, satu ayat saja awak tahu pun mesti sampaikan. Dengan kata lain, orang yang ada ilmu tapi tidak menyampaikan, dia tetap termasuk ke dalam golongan atau kategori orang-orang yang rugi. Mengapa itu Ustaz berani katakan? Sebab Allah tadi sebut dalam wal asri, insan baru bebas dari kerugian. Ini Allah yang beri tahu yang ada iman, ada ilmu. Iman ini mesti ditopang oleh 3 ilmu. Ma'rifatullah, ilmu tentang Allah, tentang Nabi dan selok-belok agama. Lalu dia amalkan, belum cukup. Dia mesti sebar-sebarkan. Kebenaran itu sebar-sebarkan. Bila sebarkan, dia perlu sabar kalau ada orang mencela dan menolak pandangan. Begitu untuk umum marsya. Menyebarkan ilmu ini sangat mustahak. Itu sebabnya kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi lagi. Di akhirat nanti Allah tidak akan tanya berapa orang yang follow pendapatmu. Berapa orang yang setuju dan ambil pendapatmu. Allah tak tanya. Berapa banyak awak punya pengikut. Yang Allah tanya, awak sampaikan atau tidak ilmu yang awak dah tahu itu kepada orang lain. Yang keempat, Nafsiyah Zainal. Bolehkah Ustaz wanita dalam iddah duduk di rumah dan berulang balik ke rumah anak yang dah berkahwin? Bolehkah Ustaz wanita dalam iddah duduk di rumah dan berulang balik ke rumah anak yang dah berkahwin? Di rumah wanita tersebut terdapat anak bujang, tetapi bekerja di sebelah malam tak ada siapa selain wanita tersebut di sebelah malam. Hadirin dan hadirat, barangkali yang dimaksudkan ini iddah kematian. Iddah ada 4. Wanita yang diceraikan, kalau sedang hamil, dia beriddah sampai melahirkan anak. Kalau dia masih ada haid 3 kali suci. Kalau dia sudah menopause, sudah haid berhenti, hendaklah 3 bulan. Bila kematian, hendaklah iddah 4 bulan 10 hari. Yang tak boleh keluar ini adalah iddah kematian. Namun demikian, bila sebagaimana yang ditanya tadi, walaupun ada anak, tapi anak kerja malam, dia takut. Itu kata ulama fiqh darurat, emergency. Walaupun pada asalnya tak boleh, akhirnya dibolehkan. Tapi jangan ke mana-mana lagi. Untuk ulang alik ke rumahnya saja karena beliau takut pada waktu malam sendirian. Ingat kaedah darurat, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila awak dah sampai ke peringkat darurat atau emergency, maka yang boleh, yang tak boleh pada asalnya jadi boleh. Wallahu a'lam. Yang kelima, Zai Hashim. Assalamualaikum Ustaz. Maaf saya hendak bertanya, sekiranya hendak buat 3 salat sunat. Sekiranya hendak buat 3 salat sunat pada masa yang sama, iaitu tahajud, taubat dan hajat. Salat sunat mana hendak dibuat dahulu? Mohon pencerahan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Salat taubat ada dalilnya. Salat hajat juga ada dalilnya, walaupun setengah ulama hadis kata daif. Tapi masih boleh. Salat tahajud.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tidak ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mana yang patut didahulukan. Yang mustahak tahajud itu mesti dibuat pada waktu malam. Taubat dan hajat boleh pada waktu siang. Namun demikian, mana yang ingin didahulukan, pokoknya lakukanlah selagi belum lagi azan atau masuk terbit fajar, masuk waktu subuh. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Boleh mana-mana kita dahulukan. Tak jadi masalah. Yang keenam, salam Ustaz, semoga saya dapat beramal dengan perkongsian Ustaz. Saya ada 2 soalan. Adakah dalil-dalil yang menyatakan bahawa kita harus mempelajari dan mengamalkan sifat 20? Sedangkan bagi pandangan saya, mempelajari Al-Asma'ul Husna itu sendiri telah meliputi segala sifat-sifatnya. Seperti mana Ustaz uraikan dulu sifat subutiyah zatiyah Al-Hayyu dan subutiyah fi'liyah Al-Qayyum. Mohon penjelasan Ustaz. Terima kasih. Apakah perbezaan antara nikmat dan istidraj? Mohon pencerahan Ustaz dan terima kasih. Okey. Alhamdulillah. Zulfikar sungguh faham dengan apa yang Ustaz telah jelaskan, iaitu sifat Allah pada asasnya, globalnya, garis besarnya 2 saja, subutiyah dan salbiyah. Subutiyah sifat kesempurnaan, salbiyah menafikan kekurangan. Al-Hayyu Al-Qayyum itu subutiyah, maha hidup, mengurus makhluk terus menerus. Allah tidak ngantuk, tidak tidur, la ta'khudhu sinatu wala naum, ini salbiyah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, itu subutiyah. Lam yalid wa lam yulad, Allah tidak beranak dan tidak peranakan, Allah tidak serupa, itu salbiyah. Okey. Subutiyah pula terbagi 2, ada zatiyah, ada fi'liyah. Dan sebagai tambahan ini mustahak. Nama Allah yang kita wajib tahu 99. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa memeliharanya, dia layak masuk syurga. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Kaedah dalam mempelajari nama Allah, ingat ini kaedah, salah satu dari 7 kaedahnya, 7 kaedah mempelajari nama Allah. Satu di antaranya, InsyaAllah nanti setelah hari raya kita bolehlah buat kelas Al-Asma'ul Husna. Kita urai satu demi satu nama Allah sampai 99. InsyaAllah. Kalau Allah panjangkan usia. Sebab mengetahui Al-Asma'ul Husna syarat untuk masuk syurga. Cuma kaedahnya satu daripada 7, apa dia? Setiap nama Allah ada sifat Allah. Mustahil Allah menamakan dirinya Al-Hayyu andai kata Allah tidak memiliki sifat hayat. Mustahil Allah menamakan dirinya Al-Alim andai kata Allah tidak memiliki sifat Al-Ilmu. Mustahil Allah memiliki sifat mutakallim, maha berkata-kata, apabila Allah tidak punya sifat kalam. Kalau akur setiap nama Allah, mustahil Allah tidak memiliki sifatnya. Kalau Allah berkata-kata, mustahil Allah bisu. Kalau Allah memiliki nama Al-Hayyu, Maha Hidup, mustahil Allah mati. Kalau kita akur dengan ketetapan ini, maknanya di dalam 99 nama Allah, di situ saja ada berapa sifat Allah? 99 pula. Tolong jawab dalam hati. Mengapa dan siapa yang batasi hanya 20? Kemana 79 lagi kita buang? Padahal syarat untuk masuk syurga mesti tahu 99. Di dalam 99 itu ada 99 sifat. 20 kurang daripada suku.
25 baru seperempat. Kalau 50 atau 49 baru setengah. Nah sekarang dikatakan wajib hanya mengetahui 20. Ustaz tak mau mempertikaikan di sini. Tapi faham-fahamlah. Itu jawabannya. Apa perbezaan antara nikmat dan istidraj? Rasanya Ustaz sudah jelaskan ini, soalan ini. Musibah ada 3. Musibah balasan, musibah ujian, dan musibah pendidikan. Nikmat pula ada 3. Pertama sekali, nikmatul jaza, nikmat balasan. Karena dia buat baik, Allah balas kebaikan. Yang kedua, nikmatul bala. Allah beri nikmat hanya sekadar nak menguji dia syukur atau tidak. Dan nikmat yang ketiga, dia termasuk bahagian daripada nikmat, namanya nikmatul istidraj. Allah bagi seseorang nikmat, tetapi semakin banyak nikmat, makin banyak maksiat dia buat. Semakin banyak buat maksiat, Allah tambah lagi. Macam nikmat yang dimiliki oleh Firaun. Tapi sayangnya, ketika kemuncak sedang kaya raya dan maksiat banyak dibuat, Allah cabut nyawanya sebelum sempat dia bertobat pada Allah. Nikmat yang ketiga ni, nikmatul istidraj, adalah nikmat yang paling berbahaya. Okey, itu pencerahan Ustaz. Ada 2 lagi pertanyaan. 2, 3 bang? Ya, sampai 11. Oh, tadi mengapa 8 ni tadi? Tadi ada beberapa yang tambah. Okey, Ustaz jawab dengan cepat. Okey. Nombor 7. Ustaz, macam mana nanti nak lakukan salat sunat Aidul Fitri di rumah? Perlukah bertakbir Aid? Bolehkah membaca surah Al-A'la di rakaat pertama selepas Fatihah dan Al-Kafirun pada rakaat kedua? Boleh. Walaupun yang digalakkan tu Al-A'la dan Al-Ghashiyah. Tapi andai kata pada rakaat pertama baca Wadduha pun boleh. Yang kedua Alam Nashrah. Yang pertama Qul a'udzu birabbil falaq juga boleh. Yang kedua Qul a'udzu birabbin nas. Tak jadi masalah, boleh. Adapun tentang salat bertakbir, takbir memang disuruh. Takbir tempatnya bukan hanya di masjid, di rumah, di jalan-jalan raya boleh bertakbir. Cuma tentang khutbah hari raya ada khilaf, dan pendapat yang lebih kuat tidak ada takbir. Tidak ada khutbah hari raya. Tak perlu. Cukup salat 2 rakaat sama ada sendiri atau berjamaah. Boleh. Ustaz, teman sebilik saya di kolej. Teman sebilik anak saya di kolej baik. Tapi dalam satu hal dia suka berhutang dengan mencuri, termasuk duit anak saya. Termasuk mencuri, berhutang dan mencuri, termasuk duit anak saya dicurinya. Hingga anak jadi begitu sedih dan menangis. Beberapa teman anak saya yang terkena, dan mereka beramai-ramai jumpa budak itu, dan budak itu mengakui melakukannya. Baru-baru ini dia mesej anak saya minta maaf dan coba berubah. Awalnya selepas PKP ini anak saya hendak tukar bilik. Tetapi selepas dia minta maaf, saya nasihatkan supaya anak saya tak perlu tukar bilik, tapi coba jadi teman yang boleh membimbingnya. Apa pandangan Ustaz? Oh, bagus sekali. Bagus sekali. Memaafkan kesalahan orang itu sangat besar ganjarannya di sisi Allah. Tapi bagi pandangan Ustaz peribadi, sesuai dengan pandangan Imam Al-Maraghi dalam tafsirnya. Minta maaf ya, 10 minit lagi. Kalau tidak sempat jawab, kita kena tangguh esok. Sebab perakam ini
yang terdiri daripada handphone, rupanya kemampuannya 2 jam saja. Kita tak ada kamera besar yang sampai berjam-jam. Okey, kembali kepada persoalan. Kata Imam Al-Maraghi, Allahu Akbar. Sudah menjadi tabiat Ustaz, prinsip Ustaz, kalau jawab, kalau boleh biar sempurna. Jangan sampai ada yang tertanya-tanya. Kemaafan bagi kita selalu dianggap positif. Memang betul, positif, memaafkan. Tapi pandangan Imam Al-Maraghi sangat bagus. Kata beliau, kemaafan ada 2 jenis. Ada namanya afwan mamduh, kemaafan yang terpuji. Yang kedua, afwan mazmum, kemaafan yang terpuji. Yang kedua, kemaafan yang tercela. Bila ditanya, Pak Ustaz, adakah kemaafan itu tercela? Ada. Menurut Imam Al-Maraghi, Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Maraghi menyebut, bila kita memberi kemaafan kepada seseorang di atas kesalahannya, yang dengan kemaafan kita membuat dia berubah jadi orang baik, itu kemaafan yang terpuji. Tapi andai kata seseorang meminta maaf kepada kita, lalu ulang lagi, minta maaf lagi, kita maafkan lagi, dia ulang lagi, kita maafkan lagi, dia ulang lagi, akhirnya dia naik tocang, istilah kita orang Malaysia, karena dia tahu setiap kesalahan yang dia ulang, orang tetap akan memaafkannya. Kemaafan itu namanya kemaafan yang tercela. Oleh sebab itu, macam mana way out-nya Ustaz? Solusinya macam mana? Anak puan tadi yang bersedia memaafkannya bagus, tapi ini pandangan Ustaz, boleh ikut, boleh tidak. Apa dia? Anak puan boleh beri syarat pada dia. Aku maafkan kamu, tapi dengan syarat kamu tidak ulang. Kalau ulang lagi, aku tidak maafkan. Kita ada hak, sebab dia telah mencuri duit kita. Kita beri syarat. Dan syarat itu bukanlah kita nak duit balik, bukan. Karena nak mendidik dia supaya jangan ulang balik. Tidak ada salah kita syaratkan itu bagi pandangan Ustaz. Wallahu a'lam. Satu lagi. Sekiranya masih ada masa, minta Ustaz jelaskan sedikit perkara berikut. Ayat Al-Quran dalam surat Al-Muddathir ayat 6 memberi makna, dan janganlah engkau memberi sesuatu dengan tujuan hendak mendapat lebih banyak daripadanya. Macam mana kalau kita melakukan amalan untuk mendapat nikmat yang lebih banyak berdasarkan beberapa ayat infak dan ayat syukur? Okey. Di antaranya, pertama, Allah akan melipat gandakan apa yang diinfakkan. Yang kedua, apa yang kamu belanjakan di jalan Allah ialah agar diganti dengan, maksud ayat, sekiranya kamu bersyukur, Allah akan tambah lagi kepada kamu. Jika kamu kufur, sesungguhnya azab Allah amat pedih. Betul, macam surat Ibrahim ayat 7. Ustaz faham maksudnya? Tak bolehkah Ustaz kita mengharap agar amal kita itu diberi ganjaran lebih banyak oleh Allah? Hadirin dan hadirat, bagi pandangan Ustaz ini 2 perkara yang tak sama. Kita tadi sedang memperkatakan di antara tanda-tanda amal itu makbul. Apa dia tadi? Di antara tanda-tandanya? Di antara tanda-tanda amal yang makbul, kita hendaklah jangan mengharap daripada Allah lebih banyak daripada apa yang telah kita buat. Ini yang dimaksudkan dengan perasaan kita mesti ada setelah selesai puasa, kita memperkecil amal kita. Banyak macam mana pun kita telah buat, masih lagi belum setara
dengan nikmat yang kita terima daripada Allah. Dia bukan bermakna kita tak boleh mengharap. Mengharap itu adalah sangat diharapkan, sangat digalakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ustaz buat contoh. Nabi bersabda, "Man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang puasa Ramadan didorong oleh dua perkara. Pertama, imannya kepada Allah bahawa puasa memang wajib. Yang kedua, mengharap ganjaran daripada Allah di akhirat nanti. Ada mengharap tak? Kita tahu gambaran ganjaran daripada Allah sangat banyak. Tak terbayang. Sebagaimana kata Nabi, syurga itu apa yang akalmu tak pernah terfikirkan kehebatannya. Matamu tak pernah tengok keindahannya. Telingamu tak pernah terdengar kemerduannya. Kan maknanya banyak. Jadi seseorang itu baru diampuni dosa-dosanya, mesti motifnya berpuasa ada dua. Pertama, karena itu arahan Allah. Yang kedua, mengharap ganjaran di akhirat. Begitu juga sambungan hadis, "Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang qiyam Ramadan, tahajud witir, didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran di akhirat, Allah akan ampun segala dosanya. Nah, itu dijadikan syarat agar amal diterima. Cuma yang ketujuh tadi itu hanya tidak menyatakan kita banyak macam mana pun telah beramal. Jangan kita anggap amal yang kita buat itu dah banyak. Jangan kita anggap amal kita kepada Allah itu dah banyak, dah mencukupi sesuai dengan nikmat yang kita terima daripada Allah. Tidak bermakna kita tak mengharap ganjaran yang banyak daripada Allah. Iaitu usaha yang kita buat ini, kita hendaklah senantiasa merasa masih sedikit. Mengapa tidak mendapat ganjaran yang terlalu banyak? Ustaz faham, perkara ini boleh membuat kita confused. Tapi itu yang termampu Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan hari ini ada manfaatnya. Segala yang betul dan benar itu datang daripada Allah. Dan kalau ada kekurangan, itu daripada kekurangan Ustaz sendiri. Sampai jumpa esok insya-Allah. Minta maaf tidak semua dapat dijawab pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.